ออกนี้ในขนมวิดีโอนี้ชมมาตัวการใช้เลยแต่ต้องจบไว้ในการกัดต่อวิดีโอโดยด่าซอนในขันครอยวิดีโอตอนนี้ขึ้นจราเหมือนเต้นไปจบวันการกัดต่อวิดีโอเลยเข็บขัดนั่นนะจังตัวบ่งล้อยังโจมกันกับที่เข็บขัดหอยจอยตรองอยู่โปรเจกต์ประตอมติดยังตัวการสลัดวิดีโอไปยังหอยแอดมาจังนี่คือชีวิดีโอบอกnhómตัวบ่งล้อtrongตัวการจะเซตไทยในเลยวิดีโอนี้ออกนี้chẳng trong xong sẽ đã tha vọt vỡ hai bắt đầu một tiết trong còn này thưa ca sell video nắng tọt nhé trai bị sao rút trong thưa ca một can bị chịch thay muối hỏi đã video để nhận bạn sell mạnh mình khỏi một tiết trong thưa ca add video tọt như chịch strong overlay hỏi thưa ca add overlay hỏi do video để admin so một bình tọt nhé và tao mình tiếtในตรองวิดีโอนี้อะไรนี้ยังធ្វើការកំណត់វាឲ្យបានពេញមកដល់គ្នាហើយបន្តមកទៀតដល់គ្នាធ្វើការ select វីដេអូដែលអត់មានអក្សរហើយបន្តមកទៀតដល់គ្នា scroll មកខាងស្ដាំដៃរហូតដល់ឃើញពាក្យមួយដាក់ថា cut out អញ្ចឹងជួយលេខ cut out បន្តមកយក remove background អញ្ចឹង background ត្រូវបាន remove ដល់គ្នាជួយសញ្ញា text មកហើយយើងអាចធ្វើការ change បានទៅពេលដែល background remove រួចដល់គ្នាឥឡូវនេះបាន 80% ហើយអូខេដានអញ្ចឹងតើអ្នកអាច play វីដេអូនឹងបានហើយតើអ្នកឃើញហើយអូខេតើអ្នកអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូរបស់យើងមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអរគុណចំពោះការទស្សនាវីដេអូនេះកុំភ្លេចជួយ like subscribe channel របស់ Tech Ed